Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Vakadua tale na sega vakadua ni guilecavi. Io. Na veitokoni ni Bakers Fresh. Breakfast crackers. Kila na siga nanoa, vei kemuni na veiwekani, au gole yani i vale. Io. Qai via katakata vakalailai o tinai Debora na marama ni Raqo. Au ni dau katakata vakacava? E cudruvi au niu bera yani. Oi, e cudruvi iko, sega ni katakata. Au nanuma de tubu na batina. A cava na gone? Ena vuku ni neitou qo, katokatoni qo, e? Oti ya tou noqu isuka tiko yani vaqo na bogi. Io, sega ni baleta na ka au sa qai cakava, na rogo ceu mada. Au qai lai volia vei koya na pakete bisikete qo na Bakers Fresh, breakfast crackers. Right. Au gole yani au vaqo, na watiqu. Kila na gauna kece iko sa na dau cudruvi au na gauna qo, sa na volia mai vei iko na bisikete qo. E kaci o koya. Matai. Io. E malumu. Io. E? Io. Kena ikarua, ko via kamikamica toka vakalailai. Donu vakavinaka. Kena ikatolu qo, na quruquruta ni bisikete qo. Io. Ena lai vakayalia na oca. Right. Ena lai vakayalia na cudru. Right. Okay. Ena lai vakayalia na veika kece. Ni dau tukuna mada ga mai kina na, e chesa o koya. E chesa. Io. Toso i muri. Vakasamataka. Lai lakolako sa tukuna o koya, i na watiqu. Daru kania ga e veimama. Right. Veimama qori. Io. Daru lai veitalanoa mada na rumu, daru qai mai gunu ti tale vakamalua. Mo drau kania vata. Io. Ia, na kena na loloma. Io. Seta vata, io, na loloma. Vinaka na tamai Debora. Sa vakanuinui vinaka tu na dede. Io. Qori guilty, guilty. Sega, au sega, au kauwaitaka vakalevu. Io. Dua na ka bibi na loloma. Dua na loloma e sa vakaraitaka tu tamai Debora. Io. Eat together. Mai leqataka o koya baleta na laka ni sinia, rau gunu vata kei sinia, vei dua ga na ice block. O qori sa vaka kamikamica qori. Lailai na kamikamica tu na suka, lailai voli tu na kamikamica, lako tu mai sara dua. Ia, vakanuinui vinaka ena yakavi vinaka nikua, rogoca sa na bogi nidai. Nanuma tiko ke dua na bisikete mo na volia. Io. Nanuma tiko na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ya na bisikete calidi. Keirau dau kania vakalevu na gauna dau veiqaravi tu kina na bogi kei iko. Vata kei Bedra. O kemuni na marama tina ena veivanua ni koro kece sara, vakacagau tiko na kena vakarautaki ni katalau, na veiba kece sara. Katalau se vakayakavi? Io, na katalau na vakayakavi, baleta keitou mai Ra sa yadra. Io, sa yadra. Sa matau tiko vei keitou, io. Vei kemuni na veiba sa dola tu qo. Right. So ra sa yaqona tu, ei, tu tune mada na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ei, io, na ka tale kina Dredre Ga Mo Cegu, e levu mai vanua tani sa vakayagataka sara tu ga me dau pain reliever. Ka dina, ka dina sara. Era dau on-taka sara ga se mata kina nodra TV. Io, io. Se mata kina nodra TV, sa qai dau sarasara tu nodra TV levu. Io, na screen levu. Na screen levu. Me veivuke tu vei ira na, kila na vakanananu, na oca, na dua na siga baleta levu mai vei ira mai tai. Right. Era cakacaka vakarua, e? Right. E rua tu nodra cakacaka. Io. Oti mai na vica. Ka dina, ka dina, ka dina, ka dina. Sa gaunisala sara tu ga ni nodra vakamarautaki. Io. Na me ra vakananumi tale tiko ga na tiko mai valagi, me ra nanuma tiko na bisikete ya. Io. Donu vinaka sara. Na Bakers Fresh Breakfast Crackers. E dua na bisikete calidi tale ga ni pain reliever. Au via dua noqu taro vei kemudrau. Right. Au dau vakasamataka na nona dau veisisivi rairai vinaka ni koti ni ulu i liu. Io, io, io. Kila? O kemudrau, iko dau koti vakacava na gauna iko primary school? O, au vakasamataka qo, sa uluna ga ni susu. Mai vaqaseqase qo sa side. E cava na siberi talai? Io, mai. Rogoca. Io. Au mai vale, o noqu na e tabutabu sara ga ni dau vinakata meu kotikoti, meu muria tale na kotikoti. Meu koti tasi tu ga vavinaka, meu pori. Io, qo cava iko qai mai vaqaseqase? Rogoca, rogoca. Io, io, io. I liu, kila se bera kina so na gacagaca ni veiqaravi, qai au susu tu ga mai na koro, e? Io, io. Gacagaca vakacava? Na gacagaca ni veiqaravi vaka na koti, ko koti livaliva na gauna qo. Io, io. Sa qai, right, vaka me se qai kavu tu yani kina trimmer. Right. Se levu ga na gauna dau cata noqu na mo lai koti tale vei dua, baleta qai koti vei au dua na ikotikoti e sega ni veidonui kei na ka e vinakata. Sa dina, sa dina, sa dina. Susu mai na koro. Boy ni na, boy ni na. Koya susu mai na koro, toso sara tu vamalua na ka kece. E, au toso tu ga vamalua. Sa qai lako mai o koya sa qai dau vakayagataka mai. Ni vakasamataka niu sa kalasi vitu, walu mai, au se koti tu ga na ikoti qo. Qo na serutaku? Io. Qai koti cake. Kila vaka ga mo raica. O, ia, right, right, right. Io, serutaku, tea koti. Kila na irairai ya, e sega ni vakataka na irairai ni trimmer. Io. Trimmer e koti vavinaka, kila vaka mo raica ga e dua na cabe siro, cabe siro. Vaqo. Io. Na kanakana tu kina me. Io. Kila me vovo tu. Io, io. Se ko na mataqali teitei ya, ko ra dau vakayagataka na agriculture, na terracing. Io. Ko mo ko kena ibalebale na ulumu vaka me sa rawa ni tukuni kina ni vo ni keni me. Ni sa koti ya, se na ulumu sa dau tukuni kina na ivakavakacegu ni me. Io, vakavakacegu ni me. E, sa rauta me, io, me sa rauta me, sa rauta. Na marama ni Kadavu. Na isema ya, na connection ya. Ke sega na ikotikoti ya. Io. Ke sega ni cegu i Kadavu ni lakolako. Io, io, iko, iko. O yau na veiwekani dau taleitaki tu na noqu kotikoti ni primary school na box cut. Box cut. Au sa qai yaco na gauna, kila na gauna ya se vakatarai kina na veimoku, na neitou gauna, na veimoku i koronivuli. Right. Sa lai yaco na gauna vaka au siqema mai. Na box cut qo e taqataqa vinaka sara ga ni liga na nodra qasenivuli, qasenivuli. Oi. Na loulou roba. Au sa mani oca na kalasi walu. Na box cutter e cauri cake, na vanua qo e lala tu e pori. Kena balebale e cuqu i vei, cuqu i cake se cuqu i ra. Ke sara ga, ko na vanua sara ga, qo na caqo. Na way ni dasta kece ko tu i lori. Sega, qo na kaca tu qori. Sega, qo ko na 2 meter rula, ka lelevu. Wow. Io, na qasenivuli. Ko na ka dromodromo. Sa lako na gauna au sa vakaoca na primary school kalasi walu, au sa viritaka na vatu ni box cut. Io. Kevaka au box cut tiko ga, au se loulou robo wavoki tiko ga qo. Io, kemuni. Na noqu ikotikoci, au dau koti pori tu. Ulumalaidua. Io, dua tu ga, dua tu ga na kequ rairai. Mai na gauna ya, me yacova tu mai. O cei ka ni dua tu ga na kemu rairai, iko sa qase. Qase vakacava? Raici iko na iloilo na. Tovolea mada, qase ga i cake qo, na ka kece wananavu sara. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, rogoca qai biuta mai vei kemuni na live tiko mai na yakavi edaidai. Right. Se na kotikoti cava o ni dau taleitaka na gauna ni se gone kina. Dua mada na noda cegu lekaleka. Se via vosa. Se via tukuna tiko. O qai vakasamataka na gauna ya, vakasamataka ni sa koti tu vinaka o ira na gone. Io. Au vaka mo qai dau madua tu na lai koronivuli, au dau ciqoma. Ni rau veikoti na noqu itubutubu. Io, iko vaya, ke ko madua vaya. Iko mo tou tawa sara tu ga na nomu loma ni beki, tou bale. Mo vuni. Ni mini laka na uluna na me. Io, qai cava, qai cava, mai, mai. Sega, qai vakasamataka na gauna ya, e levu vei ira na vakarorogo tu mai qo na dua vata kina. Right. Matamataqali koti ya. Ko na siritaku. Biu ra, curu loma na ucu, na ucu, na ucu. Turaga kei na marama, na ikotikoti nei Debesi ya. Curu loma na ucu. Biu ra vaqo, curu loma na ucu, qai koti yani na ucu. Ni sa oti na kotikoti, tamani surusuru. Turaga kei na marama, dua mada na noda cegu lekaleka. Sere qo me nomuni. Right, na vakavinavinaka levu vei Baker's Fresh Breakfast Crackers.